Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangeg kakabsat. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Asina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyek a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jack nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakilaang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tiyak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa naring dagiti ubing? Inton ko an maladaw daman na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Tiingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado italakay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita amanday ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo, malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa ko yung mapanidji pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sigati makamo, bakit? Bakit? Agpabiskayak inton bingat. Amang abutak ti 2 aging gatalong aldaw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon ngay dagiti mai-deliver iji ordaneta lakay. Inawaga ko ni Rene. Isu pala ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Ket isu nga rod Bilinam to ni Nancy. Ta isu pala ti makamu kadagiti ubing wen. Kasaritam to mo ti ni Brenda. Ta isu pala lang ti makamu iji pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damot ket ditar aramidan na.
na irwamdan ang mapampanawan no kas ding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapat pa itong bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal, dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makaamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bale, nayunak to ti itid ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang sina. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makaamo. Sila, cellphone mo sa jagun unay. Itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatan kay. Ang mga no importante matibagada. Ah? Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubwata kun amapan ijay pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyak laang amay sa, nairwama kung tatang. Kas diyanan, manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Aywan matatang. Iso matar aramidek. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mo at tasimangpat kan, Limuel Barok. Ada kayo magay, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bigat, iso anasapa mo ta nagawid. No kasta, di pa'y simangpat ni Sheena? Awan pa'y matngarod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong dito balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabiimat nga paison. Sakat makaturturog ako. Wan nga min, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo to ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun siguro, Barok. Wala. Huwag kayo maturugan, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Adun sa kati customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y a-text dita. Ay, uwan nga ron. Agsasaruno dagiti ag-deliver kan ag-order itinatang lakay. Nasayad no kas na bakit? Blessing amin dagita kadata. Uwan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tamerindaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga rin ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay din ni Randy. Iso pa lang tag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso da pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makain na nakamay, bakit? Aywan alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko.
Rene, api nga da ka dito eh. Di ka natagari. Rene. Kailiw ka una yan, Sina. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga umunag dito eh? Di na basta mabali na panawan ti wilwilding na aging kamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan dito'y kunakmat? Pangaasim. Apay, di ka di mahiliw kanyat. Kailiw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay mi. Pangaasim rin eh. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kay to'y Sina. Ay naaldawan, Sina. May sa oras mo sama di ta sa angot ti sarmingan. Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablabasit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong ton tasarming iti kasasarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akas ta ti pamayama mangurnos iti bagay. Saan kamit akas ta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan, Sina. Mapan kapay laeng, agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sina, di kagar-aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di kagar-aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas ngar aramidak. Nasingput to'y anak yu? Siguradwam lang, Sina. Nay, narabyan ka mo't ba kahit? Da ka mo't gaya man, Limuel. Wen, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami mo't anal pa si Gardain. Awagan ka itay. Sunduin ka kuma. Hindi ka mo't makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat ngamin ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan? Yung kapay mga na. Imbatsanda ka iti sidam. Nagluto ak iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador ije pwesto. Naimasan mi matan tinag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kagaroon na nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Masansan mat ti irurar da iti da ichay at Jonah. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Anyat ko anda ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, jak kurso na dati gargaraw da ichay at Jonah. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo at ti buksit na. Sakat kastaunay alabas iti bibig na. Matidog pa dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao na mo't mama. Ay na, inton kuan ma-impluensyaan ti asawam iti dayja Jonah. Sapay agdudu maalalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko iti asawa. Sina, bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ay, awan mat imbagbaga na kanya, lakay. Nagloko na dya tao. Uray ko mamot na umawag mo na mag-text man lako ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan, lakay. Amang angkit di mat no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rapi Nalabit na kasta. Ang bayan mo?
Siyaklatan ti mapan mangalak ka dagiti si mangpet anateng. Ayong gayam, sumurot ka? Ah? Ay kwa, saanin lakay? Adda ngamin lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale ta addamot da Brenda ken Marie Ijay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwa ken ka. Oh, apay nga itaka lang sina. Ito apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel iti balay. Iso ngayon na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lat na. Okay. No problem. Tinapatig katadakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijak pan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Apay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunayan, Rene. Nagtapay Saan adito ayan kiritaw? Narigatan, ang mga noda makakita ka na ta. Alala, nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga am ti anak mo. Ay, wait na balayan. Katsa konti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjay ngar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakitak. Kinapudno na, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla na pukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Jak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, balayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Jak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbagaam ni Sheena, sakbay amaladaw ti amin. Ay, hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sheena apaman na sumangpait. Agyaman nak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sheena. Tatang. Mangibabayin ka. Hoy, sinaamon day jay arinay sakbay amaamwan ni Limuel ti may papan ka na kayaw. Kwa, tatang. Anya nga kuwa. Giyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tado saan, ang mga numapatay na ka ti asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwana. Tatang. No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw. Kasta teraramidan. Agbayin kamot iti asawam Sheena. Jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo ki dia. Dalang rod asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adaminan kan kwa na. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo. Hindi pa'y mga rod abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka na. Tatang. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day dyan ay. Kat ipamaysam nga si kaswan ti asawam kan nagitandak yaw. Nagbakasyon ka pa'y lang. Uray di ka pa'y lang mapanin di pwesto yaw. Tadama ni Brenda pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamu ijay. Uwan, tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngam kita kakasarita yun ni mama.
Tadi na ibagbagakin ni Lemuel. No niya man tinakita na. Ikarit, tatang. Agbalbaliw akon. Diya kun makisinarakin ni Rene. Katputdag matan ti relasyon mi. Pakawanindag ko ma, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngampuspos ko laklatan ti rupak amakisangsango kenkwana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinangipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi ken ni Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan a nagpakpakita daytoy. Nagsukatak metten iti Facebook account ken cellphone number iti kastaket din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak metten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan metten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak metten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga kan ni Lemuel ti amin nga maununa anak met iti buteng. Siguro kat nasaysaya aten adi na maamuan iti kastaket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin aparikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak topolos malipatan. Tuy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman ken saan kat adalat tapan nakailawan. Ngamno daytoy kat intay pagbabawyan, adda baro nga agsapa asumangbay amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo babaen iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.